Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh nawˇ la ve yoˬ laˇ. Awˬ to chehˇ sha piˇ nyi ma kaꞈ dawˇ sha piˇ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te g'a piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ, bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ November ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, nuˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 6 maˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 6. Chaw yaˇ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ ca ve chaw hui htaꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a yonˍ ve yoˬ. Cawˬ cawˇ ve leh yonˍ cawˇ ve, chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ neˇ kaꞈ g'aꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ chaw, chi teˇ hkui k'o teˇ hkui teˇ ceuˬ, aˬ moˍ teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ peˬ k'ai pa k'ai puiˉ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ ca te biˇ tuˬ chi neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi teˇ co e peuˬ teˇ caˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaw laˬ taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ nehˉ awˬ chi hk'e ceh ceh te haˍ jaˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon k'o maˇ haˍ hehˉ laˇ. K'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon k'o awˬ hk'a leh, maˇ haˍ. Cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ leh yonˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yonˍ a k'o, g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Heˍbrehˇ 11 ka naˉ 6 hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ ca ve chaw htaꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, shehˆ maˬ awˬ taw ehˉ shehˆ maˬ cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Cawˬ cawˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chaw yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˆ teˇ hkeh suhˆ k'aˉ hk'oˆ naˇ ve k'oˆ ve chi, suhˆ k'aˉ yonˍ leh maˇ heˆ. Yawˇ toꞈ laꞈ k'oˆ yawˇ yonˍ leh, suhˆ k'aˉ htehꞈ laˇ kaꞈ yawˇ maˇ ce taˍ tehꞈ, yawˇ awˬ to yawˇ yonˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˆ teˇ hkeh ponˬ k'ai g'a ve k'oˆ ve chi, mvuhˇ haw pa taw ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve toꞈ laꞈ k'oˆ chi ponˬ g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw hpehꞈ ve. K'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ zuhꞈ e htaˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ muiˉ g'uiˬ jaˇ k'oˆ leh, zuhꞈ e haˆ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le. Zuhꞈ muiˉ k'aˉ k'o shawˉ pawˍ k'o nawˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, shawˉ pawˍ maˇ nawˇ la hehˉ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ca zuhꞈ haˆ tuˬ maˇ heˆ. Shawˉ pawˍ nawˇ la tuˬ tehꞈ shiˍ leh yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a g'a ve yoˬ. Yaꞈ pa taw shawˉ pawˍ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw k'o zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ awˬ pon nawˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ k'o, oˉ k'oˍ teh kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aꞈ ve maˇ heˆ, shu hk'awꞈ nawˉ mawˬ tawˍ saˍ kehˬ g'aꞈ ciˇ a ve, shu kaˇ g'aꞈ ve a ciˇ a ve, shu caꞈ poˬ g'aꞈ ve a ciˇ a ve, shu aˬ miˍ lawˬ g'aꞈ ve a hk'awꞈ nawˉ ciˇ a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ciˇ haˆ ve le. Nawˬ shiˍ daꞈ ve laˇ, nawˬ meuˇ daꞈ ve laˇ, maˇ shiˍ daꞈ maˇ kaꞈ maˇ meuˇ daꞈ maˇ maˇ mawˬ jaw, a shu naˬ kaꞈ maˇ shiˍ hk'e a nawˬ ciˇ haˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ciˇ haˆ ve le. Saˍ kehˬ g'aꞈ paˍ chi hk'a dehꞈ g'aꞈ g'a ve yoˬ. Kaˇ g'aꞈ paˍ chi hk'a dehꞈ g'aꞈ g'a ve yoˬ. Caꞈ poˬ g'aꞈ paˍ chi hk'a dehꞈ g'aꞈ g'a ve yoˬ. Aˬ miˍ lawˬ g'aꞈ paˍ chi hk'a dehꞈ g'aꞈ g'a ve, huiˉ sha hpawˇ g'aꞈ paˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve a nawˬ yonˍ a ve pa taw nawˬ ciˇ haˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a oˇ yawˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ maˇ ciˇ haˆ k'oˆ ve chaw, pfuhˇ e jaw ve chaw geh k'o maˇ ciˇ haˆ law. Kaˇ htiˍ jaw ve kaˇ pfuhˇ e chaw geh k'o nawˬ hk'a te ciˇ haˆ-oˬ. Caꞈ poˬ ce ve chaw geh k'o lehˬ, awˬ nawˉ teˇ pawˆ g'a ciˇ tuˬ maˇ cawˬ naˉ teˇ pawˆ teˇ suh ve pa law. Chi pa taw ngaˬ hui ciˇ haˆ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve htaꞈ cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. K'o, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ naˆ haˆ ve le k'oˆ ve chi, maˇ dawˇ nyi a nyi k'o chi ve awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve miˬguiˬ k'oˆ ve yaꞈ k'aw juˇ kuiˬ yoˬ maˇ heˆ. Nawˬ naˆ a leh miˬguiˬ chi g'aˇ loꞈ e ve tehꞈ nawˬ shiˍ k'o nawˬ naˆ haˆ tuˬ maˇ naˆ haˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ naˆ kaꞈ miˬguiˬ chi maˇ g'aˇ loꞈ e, miˬguiˬ chi heh kuˉ e ve tehꞈ nawˬ yonˍ a ve pa taw leh nawˬ naˆ haˆ naˆ g'a ve yoˬ le. Nawˬ k'ai g'a ve yoˬ, g'uiˇ g'a ve naˉ nawˬ maˇ dawˇ haˍ ve. K'o teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ shaˉ g'awˬ chehˇ ve, nawˬ shaˉ g'awˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaˉ maˇ g'awˬ leh tiˍ jehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, g'awˬ keu a k'o bvuhˆ jaˇ ve, g'awˬ keu a k'o viˇ jaˇ ve, mvuhˇ haw shaˉ maˇ daꞈ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ shaˉ cawˬ kuiˬ k'o nawˬ maˇ g'awˬ tiˍ jehˇ ve, gas hk'e ve awˬ shaˉ k'o maˇ g'awˬ keu tiˍ jehˇ ve, g'awˬ keu a k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ hk'e ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'awˬ keu chehˇ htaˇ ma, mvuhˇ haw chi daꞈ ve mvuhˇ haw chi g'awˬ htehˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve. Caˇ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hehꞈ ha caˇ ha caˇ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ caˇ mehˆ. Awˬ feuˉ naˬ la ve caˇ k'o, chehˇ haˍ la ve a shiˍ k'o ngaˬ hui maˇ caˇ. Maˇ caˇ ve oˇ chaw maˇ yonˍ naˉ, oˇ ve maˇ yonˍ caˇ k'o ngaˬ naˬ ve yoˬ. Pa taw ngaˬ maˇ yonˍ ngaˬ maˇ caˇ. Caˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw hpehꞈ ve. Leuˉ leh naˆ tsuhˇ dawˬ ve naˆ tsuhˇ juˆ ve, juˆ keu laˇ k'o leh na-e ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o naˆ tsuhˇ maˇ heˆ ceˇ. mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chi juˆ piˇ kaꞈ na-e ve k'oˆ ve, aˉ lehꞈ g'uiˬ keu laˇ k'o na-e ve yoˬ k'oˆ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Aˉ lehꞈ g'uiˬ keu baˬ piˇ k'o na-e ve, naˆ tsuhˇ dawˬ ve kaꞈ aˉ naˆ tsuhˇ chi htaꞈ maˇ pa taw nawˬ dawˬ chehˇ ve le. Dawˬ ha htaˇ na-e tuˬ k'oˆ leh nawˬ yonˍ ve pa taw dawˬ leh na-e ve. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ chi maˇ cawˬ k'o a shaꞈ teꞈ maˇ g'a k'o, chaw yaˇ chaw yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ a ve pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. G'a cawˬ cawˇ ve leh yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ yonˍ ve. Chi teˇ maˬ awˬ pa haˉ cawˬ maˇ jaˇ miˬguiˬ hk'oˆ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve cawˬ ve, G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve cawˬ ve le. India hk'aw k'o G'uiˬsha cawˬ maˇ jaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha tiˉ hpehꞈ ve k'o, chi communist ve awˬ liˇ hk'e k'o, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hk'e k'o G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Oˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, atheism tehꞈ k'oˆ ve le, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve hpehꞈ a mehˆ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ, bon yehˬ kaꞈ maˇ te, bon kaꞈ maˇ te ve, hk'a biˇ cawˬ ve hk'aˬ ve hpaˍ shaˍ hk'aw lo kaꞈ maˇ chehˇ ve. Chi mvuhˇ teˇ chi awˇ teˇ awˬ hk'aw lo teˇ, chaw luˬ paˍ teˇ hpaˍ, chaw haiˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ chaw haiˬ yoˬ, chaw luˬ kuiˉ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui hehˉ paˍ teˇ ceuˬ, communist awˬ liˇ yehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ ve pa taw leh yawˇ hui chi hpu g'a k'o peu eˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ hk'aˇ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh shu ha k'aˉ ve bon te ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Ha k'aˉ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Communist awˬ liˇ yehˇ a laˇ k'o le, chi hk'e te hpehꞈ laˇ k'o chi awˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve hehˉ paˍ miˬ chehˇ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a leh vawˆ chiˇ taˍ leh, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw hk'a peu-eˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ te taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 1 ka neˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ maˇ te taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 121 pawˆ viˇ ve chi mvuhˇ liꞈ 1 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi htaˇ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha oˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ nyi haˍ jaˇ ve, g'aˆ u leh g'aˆ ma peuˬ hk'aiˍ ve awˉ lawˉ taˍ hpehꞈ la ve le k'o, g'aˆ u awˉ lawˉ hpehꞈ la ve k'oˆ k'o, g'aˆ u a shu u a ve k'o, awˬ ma peuˬ u a ve, awˬ ma peuˬ chi hk'awꞈ k'awꞈ tawˆ la le k'o, g'aˆ u hk'awꞈ k'awꞈ tawˆ la ve, chi pa taw chi ve chaw g'awˬ daꞈ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh chaw yaˇ htaꞈ paw la tcuh piˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh g'aˆ awˬ paˍ awˬ ma htaꞈ te hpanˍ leh g'aˆ yehˉ htaꞈ k'awꞈ paw la tuˬ te piˇ ve, te shehˍ hpaˇ, te tawˆ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, chaw shaꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ pa haˉ maˇ cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh kaꞈ bon g'a lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ chiˇ baˬ leh awˬ bon piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ yonˍ ve. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te g'a la le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ga laˇ g'a le. Ngaˬ hui oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve, G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo nyi htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ ca la ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ g'a htawˇ kaꞈ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca g'aꞈ ca leh mawˬ htaˇ htawˇ leh na-e ve. Yaˍiˉluꞈ yoˬ k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ naˬ chehˇ leh suh la paˇ neˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ k'o na-e gu na-e maˇ g'a-o tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ hk'aw gaˬ leh suh teh piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve. Maˍhtaˇ Maˍriˆ yoˬ law k'o, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca kuˬ ve, laˬ ve hk'awꞈ nawˉ leh leh suh leh tuˬ ve g'a hkanˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la htaˇ tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˬ a ve Laˍzaˍruˆ g'a k'awꞈ teꞈ tu la ve. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ naˬ ve pa taw, a ciˉ gu na-e laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh gu na-e piˇ htaˇ, nawˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ, tawˇ ceh yaw haꞈ k'oˆ ve, nawˬ na-e k'oˆ piˇ k'o na-e ve yoˬ k'o, hk'e k'oˆ a leh kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ ceˬ paˍ oˇ ve na-e ve. Baˍtiˆmehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ mehˆ shiˍ mawˬ gaˇ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te a le k'oˆ leh, mehˆ shiˍ mawˬ gaˇ k'oˆ leh mehˆ shiˍ mawˬ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Kaˍnaˆ hk'aˆ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, Yeˍsuˆ geh k'ai leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ ca k'oˆ piˇ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ leh ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ te tehꞈ tawˇ shaˍ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te htaˇ, mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh kuˬ ve pa taw, nawˬ hui k'ai leh paw hkuˇ htaꞈ ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ hui k'ai chehˇ ve htaˇ na-e la leh daꞈ kehˬ la ve, teˇ g'aˇ ceh tiˉ bon uiˍ hkawˇ ca yaw la ve k'oˆ ve. Mehˆ maˇ mawˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ kaꞈ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh kuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi mehˆ mawˬ la tcuh piˇ ve. K'o, neˇ geh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ e Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ hkawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'aw leh, nawˬ ve yaˇ miˇ na-e la peuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ geh ve yaˇ miˇ chi na-e la ve k'oˆ gaˇ ve awˬ liꞈ hpu hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh g'a mawˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a kuiˬ lo maˇ mawˬ maˇ cuˇ g'aꞈ k'ai ve, Hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ hk'e k'o, chaw awˇ g'aˇ taˆ ve leh yehˬ hk'aw lo e maˇ gaˬ coˇ mvuhˇ hpe lo hpaˆ ce leh mawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehˇ ce piˇ leh awˬ hk'aw leh, yaˇ paˍ nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ, tu leh k'ai k'oˆ leh tu k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'ai leh mawˬ leh gu na-e piˇ ve chaw shehˆ chi hk'awꞈ k'a gaˬ Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po paˇ lo zaꞈ ve chaw k'o, k'ai leh mawˬ leh gu na-e piˇ ve chaw cawˬ ve hk'e, yawˇ k'ai chehˇ htaˇ yawˇ aꞈ kuˬ leh maˇ k'oˆ, yawˇ aꞈ ca ca la leh maˇ k'oˆ, yawˇ geh lo laˬ leh maˇ k'oˆ, ca cuˇ la ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ga piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui k'ai leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ le. Laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve. Yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ngaˇ hk'awehꞈ ve, tawˍ miˬ tehꞈ meh ve le, tawˍ miˬ tehꞈ meh ve. Oˇ yawˇ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ leh yawˇ ve awˬ aˉ shuˍ paˍ geh chehˇ leh uiˍ la ve. Teˇ nyi htaˇ yawˇ awˬ aˉ shuˍ paˍ chi kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ce leh, suh k'ehˆ ve hk'e le k'ai ve naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo gaˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ teˇ nyi teˇ nyi le oˉ k'oˍ hiˆ leh, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ga laˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o te laˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ tawˍ miˬ chi g'a kaˇ ve htaˇ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ga laˇ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ma G'uiˬsha hk'awꞈ cawˬ naˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, venˇ k'awꞈ venˇ le lo cawˬ taˍ ve saiˍ teˇ hpaˍ hk'aw lo k'ai leh G'uiˬsha maˇ hawˇ laˇ, G'uiˬsha maˇ hawˇ laˇ k'oˆ leh, ca na vuiˬ toˇ ve. Oˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo le mawˇ hawˉ kuiˬ shaˍ teˇ shehˍ k'aw lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ chehˇ a laˇ ve, chehˇ a laˇ ve pa taw leh yawˇ G'uiˬsha maˇ hawˇ laˇ k'oˆ na nyi ve, nawˬ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te a te le k'oˆ ve, ngaˬ ve aˉ shuˍ paˍ yaꞈ nyi kanˉ ca te leh ce ve leh, suh k'ehˆ ve mawˇ e ve naˉ, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo zaꞈ ve, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'o yawˇ a ga piˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ k'oˆ leh ngaˬ G'uiˬsha ca la ve k'oˆ piˇ ve. Lawˇ pfuhˍ chi g'a dawˇ nyi leh yaˇ ehˉ g'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ pa taw iˉ shiˍ g'uiˬ te bawˇ piˇ leh hehꞈ chi ve G'uiˬsha yoˬ, chi ve yuˬ leh taw piˇ a k'oˆ piˇ leh, iˉ shiˍ g'uiˬ te bawˇ piˇ leh yaˇ ehˉ chi k'aꞈ awˬ g'euˆ k'oꞈ e ve, awˬ g'euˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkui hk'e gaˬ leh, liꞈ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve naˆ tsuhˇ yehˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ tiꞈ hpoˆ laˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ leh oˇ ICU bawehˇ hk'aw loꞈ e leh oˇ hpeꞈ kuiˬ shawˆ kuiˬ yuˬ leh oˇ k'oˍ g'a hpeꞈ cawˇ ve awˬ to g'a hpeꞈ cawˇ ve hk'a peu-eˬ cawꞈ g'a gu cawˇ ve hk'a peu-eˬ, saˍ laꞈ g'oˍ hk'a biˇ hk'a cheꞈ te leh gu piˇ a leh, teˇ nyi nyi gaˬ leh chaw hk'awˇ nawˇ la ve na la ve, yawˇ nawˇ la leh na la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ chi ICU hkawˇ loꞈ e leh oˉ k'oˍ kaꞈ g'a hpeꞈ a ve, awˬ to kaꞈ g'a hpeꞈ a, awˬ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a keu ve shiˍ htaˇ hpfuhˇ peuˬ jaˇ tuˬ ve dawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ. Ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ meuˇ meuˇ na la na la leh hkehˇ la ve teˇ yanˇ, yawˇ shinˉ yuˬ lo yaꞈ e ve naˆ tsuhˇ hpfuhˇ piˇ tuˬ ca dawˇ maˇ tawˆ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo le naˆ tsuhˇ leh maꞈ yuˬ laˬ ve hk'aˬ ma hk'aˬ ma cawˇ ve oˇ dawˬ laˬ awˬ shehˉ shehˉ cawˇ ve hk'aˬ hk'e te piˇ peuˬ g'a tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hawˉ k'o piˇ peuˬ k'oˆ leh bvuhꞈ a law ceˇ. Hk'aˬ hk'e a shu piˇ ve le, chi a shu piˇ ve le k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo le hpu aꞈ caˉ daꞈ leh g'awˆ paˍ chi k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ, nawˬ htaꞈ gu na laˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ choˬ kaˬ lo gaˬ la ve ngaˬ hui htaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve awˬ shaˍ paˍ ehˉ tawˍ miˬ chi awˬ hk'aw leh nawˬ G'uiˬsha mehˆ k'o ga laˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, venˇ k'awꞈ venˇ le k'ai leh G'uiˬsha ca na vuiˬ toˇ ve, chi hk'e te na vuiˬ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ suhˉ yoˬ chi ve htaꞈ suhˉ yoˬ oˇ lo naˆ awˬ hoˉ lonˉ te aˉ leh g'aˇ jehˇ-aw leh, mawꞈ ehˉ ceh hawˇ guiˇ chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ geh ca gaˬ ve, yawˇ awˬ paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, yawˇ saˍ laꞈ g'oˍ oˇ ve chi awˬ lawn chi htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, a lo G'uiˬsha mehˆ k'o maˇ ga laˇ g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ htaˇ yawˇ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ hk'a shiˍ hk'a puiˉ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ htaꞈ gu laˇ g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ leh choˬ kaˬ lo nawˬ htaꞈ gu laˇ ve hpfuhˇ hk'a peu-eˬ yawˇ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ shaˍ paˍ ehˉ tawˍ miˬ aꞈ pa taw nawˬ na la ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ ca vuiˬ ve, ca vuiˬ toˇ ve pa taw g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw k'o yaˇ ehˉ ca k'o kaꞈ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇma ca ve, aˉ cuˬ shi ca ve, fuˉ ko nyi ca ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chaw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a ca ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh k'ai tuˬ bon lawˬ tuˬ ve taˇ leuˇ. Bon yehˬ k'ai tuˬ taˇ bawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ taˇ bawˬ, G'uiˬsha g'aˇ va tuˬ ve nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ 11 hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, cawˬ cawˇ ve leh yonˍ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ cawˇ ve awˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ k'o, yonˍ cawˇ ve awˬ hk'aw leh G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ kaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha g'aꞈ ca ve chaw k'o, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ g'a mi la peuˬ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ leh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve, kanˉ te kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ ve, k'ai ve laˬ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve yaꞈ shawˉ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai tuˬ kaꞈ ngaˬ hui gu taˍ hehˉ taˍ peuˬ. Chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'aw, teˇ nyi ma gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te ve teˇ ceuˬ le htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon g'a tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ taˇ hkaˇ tcuh laˇ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a taˍ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ taw, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve, g'a k'ai tuˬ cawˬ ve, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu g'a te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve lawˬ k'aˉ caˇ hpfuhˆ caˇ te caˇ ve, kanˉ te caˇ ve teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh daꞈ ve awˬ bon g'a tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ la leh na la hpehꞈ tuˬ awˬ pon gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, a shu yawˇ venˇbaˆ pa taw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ dawˇ sha ha lehˬ ve leh, G'uiˬsha geh ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve, a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve leh chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˇ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a puiˉ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ cawˬ puiˉ tuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a leh yehˬ k'a ha lehˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. A shaꞈ i ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, liꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la leh, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ. A shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve htaꞈ tehꞈ mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, chehˇ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, bon naꞈ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chi nyi sheˍ. Ha pa meuꞈ keu shaw lawˇ hui daꞈ jaˇ. Mvuhˇ nyi g'uˇ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ htaꞈ awˬ g'euꞈ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ ve co ha hk'aw ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ te cawˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha hk'aw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ co co cawˬ piˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chi nyi htawˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nyi sha leh daꞈ jaˇ. Suhˉ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kawꞈ daꞈ iˉ